Үтүө күнүнэн оҕолор, мин бүгүн эһиэхэ өс хоһооннорун туһунан кылгастык билиһиннэриэм. Өс хоһоонноро норуот тылынан айымньытын биир баай көрүҥэ. Сахалар өс хоһооно өбүгэ номоҕо дииллэр. Ол аата өс хоһооно былыргыттан утумнаан үөскээбитин уһугулаан бэлиэтииллэр. Өс хоһооно кырдьыгы, сымыйаны, үчүгэйи, куһаҕаны тойонноон биэрэр, кылгас ох тылынан бигэргэтэр. Саха өһүн хоһоонугар бэргэн психологическай кэтээн көрүүлэр түмүктэрэ дэлэйдэр. Холобур, сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх, акаары ахсым, киһиргэс киэбиримтиэ, тыла мүөттээх, сүрэҕэ муустаах. Ол эрээри үөрэтэр, иитэр-такайар өттө баһыйар, үгүһү кэпсии, быһаара барбакка түгэнигэр түбэһиннэрэн хомоҕойдук этэн кэбиһии киһиэхэ тута тиийэр. Үчүгэй туһунан бэлиэтээн этиллибит өс хоһооно киһини үөрдэр, киэн тутуннарар, онтон итэҕэһин, сыыһатын туһунан этиллибит өс хоһооно тардыннарар, толкуйдатар. Өс хоһоонноро толкуйдуур дьоҕуру, санааны сатаан сааһылаан этэр үөрүйэҕи сайыннарар. Кылыс этии күүһүнэн киһиэхэ бэрт наадалаах хаачыстыбалары иитэргэ көмөлөһөллөр. Төрөөбүт дойдуга үлэҕэ тапталы, чиэһинэй быһыыны, доҕорго, кэргэҥҥэ үчүгэй сыһыаны, харыстанньаҥ уонна эр санаалаах буолууну.